Witajcie moi Rostomili. No wiecie, powiem mu coś takiego, że nie spodziewałem się, co ja puda mojego kamrata Dyrdy odprowadzić na Kyrchów. Zrobił to wczoraj i powiem wam, zacny miał pogrzeb. Było wszystko ok, jakby jeszcze ze 20 lat pożył. Ja się z nim spichnął w Rasiu. No, w Rasiu był redaktorem naczelnym jaskółki, ale w 2012 doszło do wniosku, że jaskółka to jest troszeczkę za mało profesjonalnie prowadzona gazeta. No, chciał nawet i proponował, jak już pora tych swoich śląskich Zeitungów wydał, chyba drugi, trzeci rok, jak wydawał, to zaproponował, żeby była ino jedna gazeta na rynku i on będzie jej naczelnym i zrobi wszystko, co by się ona utrzymała, jak najdłużej. Bo wiecie, wprowadzić nowy tytuł na rynek gazet w Polsce teraz w XXI wieku to jest onmygliś. Raczej tytuły idą do Gulika, jest ich z Rostomyni, ale Darkowi udało się. Ja najstarszy Zeitung jaki mam, umiem, bo kopał po wszystkich moich szpargałach, to jest 17 z rzędu. Brakuje mi 16. Jak kiedyś wezmę od 1 do 16, to niech doznać. Bo przydałoby się, mam nadzieję, że się na to Gdowa po Darku zgodzi, zrobić w PDF-ie wszystkie wszystkie roczniki, wszystkie egzemplarze Zeitunga, bo to jest fenomen. Ta gazeta w dzisiejszych czasach, że tak długo trwała jako miesięcznik, to jest tak richtig unmöglich. Darek pokazał, że są rzeczy niemożliwe do szafnięcia. Nie wiem, kiedy teraz już był, bo chciałem to obejrzeć, ale chyba prawie że 100 numer. Więc 100 gazet, bo nie wiem jak to tam wygląda z tą ostatnią gazetą, jakby to rachować, bo zrobił dwie gazety takie ekstra z kulis spisu powszechnego. No ale już go nie będzie. No może, no znaczy nie będzie Darka. A czy to jego piąte dziecko, którym jest Śląski Zeitung, czego przeżyje i czy będzie fungował, no to zależy od kamratów jego. Kamratów dziennikarzy, kamratów takich jak ja, co spróbują pomóc, aby ta karetka była ciśnięta dalej. Nie wiem, czy się na to zgodzi familia, bo ona ma te prawa, familia ma ten jego geschäft i oni mają prawa i oni zadecydują. Ja jak się do, to pomaga, wiele się do. Już jak tam do poru lojtów pisał, dzwonią, co by skompletować te wszystkie Zeitungi. Mam nadzieję, że większość z nich jest zdigitalizowana w komputerze u Darka, ale nie wiem, czy te pierwsze są. Bo tak po prawdzie, jak z Darkiem rozprawiał, to go wysoko, jak ci ta twój Zeitung wytrzymie rok, to będzie wielki sukces. A porachujcie się od 2012 do dzisiaj. To prawie że 20 lat. No nic. Darek, ja wiem, że ty nie wierzyłeś w ten lepszy świat. Ale wiem jedno. Jak ten lepszy świat jest, to na pewno żeś nie w piekle.
Bo do piekła takich jak ty to nie przyjmują. Tam mają plac do inszych. Ty możesz jechać lepsze miejsce, w którym ja wioś tam znajdę, to napijemy się dobrego whisky, albo inszy ambrozji i posprawiamy po naszemu. No toż pysk po wszystkim i do obejrzenia. Darku, mam nadzieję, że ten lepszy świat istnieje, bo pewności to raczej nie mamy z Słomboczkiem.